Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Ahmod Husen, añár bafor nam óilde Ali Ahmod. Añárar farar nam óilde Cúafarang, Rasidong elaka, zila óilde Aikkaf. Añárar fara Cúafarang hoóde iyanore 27 tarík, Ogostor 27 taríkor din, 2017. Sairó dhákottí militeri gíriyoré, fulic ar Mog, tiní zat tará miyaire gíriyoré baade sáf gorí manúic ókkol ki mari félaiyé, ba hodún maiyafuaindóre rep goijjé, gura gura fuain cóñço cóñço 1 maccá 2 maccá fuaindóre mari félaiyé. Yiánor bisargán ar guli háiya asé dé, mani manúic beggúne total maijjé dé 358 zon. Yar baade guli háiya eçé ehón Bangladec aiccé dé 94 zon. Yar baade rep goijjá maiyafuain basi faijjé dé 19 zon. Yar baade dóri loi giyé dé manúic asé dé 58 zon. Edún edún manúic añárar farar mazé hóti goijjé, yíanolla bóliyoré. Mani ki añárar farar mazé gór furai dé félai dé 270 diyan. Te yíanolla bóliyoré añára duniyaire bisargán dir. ICC court ot cóo, mani ki zedún Kabbá Kulat Hammá zedún mani ki bisar gorí ekká asé, iín beggúnore añára bisargán dir. Bisar sai. Bisar sai. Stop genocide! Stop genocide! Stop refugee life! Stop refugee life! Stop refugee life! We want citizenship! We want citizenship! We want citizenship! Stop genocide! Stop genocide! Assalamu alaikum. Tor gagan kar kar? 27 August, one ST year Remembrance Genocide Day of Chutpian Villager in Ratidong, Arakan State in Myanmar. Description of genocide criminals. Number one, burn house 272. Number two, killed villager 358. Number three, raped villager 19. Number four, injured villager 94. Number five, arrested losses people 58. Number one, criminals. Number one, Myanmar Army Battalion number 33. Number two, Border Guard Police, BGB, Sector 10 and BGB Point 22. Number three, Buddhist extremists in Chutpiang and ZDPM village. Genocide! Genocide!